Ahi tungoal rahn mwahu en mete ong koarusie sang lapalap kan, lelkihda ong seri kan. Tungoal ahi kaping lap pwehki roson me mour. Me Kauno Koht ketikihong ie me kahrehda I kak konehng ehu rahn kak. Mwohn ahi pahn patohwan nan ahi tungoal sawas, men wia ahi sakaradahn wahu pahn kupwuren Sounsaik Koht, wauneki keidi lapalap koaros, oh kitail koaros me ehupene asokse. Kapingki ahi kak patehng kupwuramwail oh patohwanda ahi tungoal sawas ong Samatail rehn kaweid en asokse. Samatail Oaralap mahsanih, ehu ong iengomwail sapwellimen Krais kan. Ehu ong iengomwail sapwellimen Krais kan. Maing ko, oaralap wet wia mahsen en kangoang ong kitail souleng kan, ahpw mehlel iengei sounpwong. Mie ansou kitail sohte kin men oke de kapwaiada inou de pekpek wet. Dahme kahrehda ehu ong iengatail sapwellimen Krais kan kin apwal ekei pak? Pwehki kitail pein medemedewe me kitail sohte kak, kitail sohte itar, kitail sohte konehng, oh kitail sohte warohng. Maing ko, Kauno Koht ketin kaitar soahng koaros me kitail pahn mweidehng en doadoahk loalatail. E inenen konehng kitail en kin ehu ong Samatail de sapwellimen Krais kan, pwe kitail en kak alehdi duwen wiepen momourki mour pwung, momourki mour mehlel, oh momourki mour sarawi. Samatail rehn kaweid me kitail kin ehukipene me sansal nan Sohn keieu irelaud 3, irelaud 1, iretikitik 3 oh 7, kadehdehiong kitail me kitail en patehng irail kan me pwoson Sises Krais, oh iang utingada atail pahn miniminiong oh weweid nan Samatail de sapwellimarail marain kan. Kitail en nantihong dehr tokedihsang de pwangahkihda wiewia mwahu pwukat. Maing ko, dahkot minimin? Minimin iei mwekid de wiewia ehu me kin wia kapwaipen doadoahk. Minimin me kin kasalehda ehupene, sawaspene, oh utuhtpene. Limpoak me wia mahsen en mwekid de wiewia pwukat. Ma sohte limpoak, wiewia pwukat sohte kak sansal. Pwehki Sohn kadehdehki pein mese duwen mour en Sises Krais, ih me kahrehda soahng koaros me kadehde ong Krais, ih me mehlel oh pwung. Kitail en pwoson oh kamehlele pwe kitail en kak miniminiong. Pwehki atail miniminiong oh weweid nan marain me pahn kak kamwakelehwehsang dipatail kan. Sansal nan Sohn irelaud 1, iretikitik 29. Dihp iei mehla, ahpw pwehki kupwur limpoak en Kauno Koht, e ketin kupwurehda pilahn en komour me pahn ketin meirongkihla sapwellime Iehroso pwehki kitail. Pwehn kaunda ahi tungoal sawas, ia sapwellime pepehm ong ire wet? Ma konehng kitail en miniminiong Kauno oh sapwellime de soh, Kauno Koht ketin mweidohng kitail en pein pilada. Maing ko, kitail mweidohng Kaun Sises en wia atail pailet, oh kitail wia sapwellime kohpailet, pwehn kak kahluwa kitail ong nan mour me kitail konehng weweidki. Sohn irelaud 14, iretikitik 6 me mahsanih, Ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Sohte me kak kohlahng Semei ma soh ngehi. Ih met ahi tungoal sawas. Kalahngan.